Karbi Anglong ingnam raikom atum pen Meghalaya asor atum thengpi kanghu angbong erset prungset pen kachetengkheng. Nilip ahavar along pen Karbi Anglong Superstar Mega Auditions along si pa-undun abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Artist Forums Nilip Province atum pen karjupon. Assam University Diphu Campus along pen Sangpi Munisar Rongpipi Anthropology Department along pen mesen asalang si pa-undun thek apot ahem asor lapen mondoli atum pen Arnam ahirjume kehangpi. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along kedo ador keso athengpi Meghalaya asor atum kanghupon chimit mepin khanjang lang. Meghalaya asor atum kedamtang arni pen sitame chelong pen kanghupon kaburipon ahut Karbi Anglong ingnam raikom sakhi atum pen nep ingnang dunlonglo. Lasonsi thengpi kanghu chimit mepin khangjang lang. Phre niphai 17 arni ajo porphai 9 la achitim apor malom. Apor malom Kheroni Sathon Range ingnam raikom sakhi atum pen Mukhro along patrolling kedambom ahut Meghalaya asor atum Karbi Anglong ingnam raikom arlo an nanglutsi labangso thengpi kanghupon karthangpon an truck thekpon longlo. Lapen laso ahut lapunat Karbi Anglong ingnam raikom sakhi atum sitame labangso thengpi karthangpon a truck parideng aphan bor-iponlo. Bonsitame lapunat tongsekot pen chomang atum sita bang 100 si nopak lapen kaibong rungkhrai si labangso a truck ponji aphan bor-iponlo. Lapuson apor ahut Karbi Anglong along ingnam raikom sakhi atum lapen labangso thengpi kanghupon kabor-ipon Meghalaya asor atum angbong erset prungset pen lam thama doponlo. Thengpi kanghu atum pen sitame labang ke Karbi Anglong kali, labang ke non ke Meghalaya arlo si dolo, lasi laso truck sitame nelitum cheponpo pu amatsi alanglitum abang labangso truck abang chepon bor-idet do. ओए, पीछे जाओ, पीछे जाओ, पीछे जाओ। ओए, पीछे जाओ, पीछे जाओ। मालिक कौन है? ओए, दाव फेंको। दाव फेंको, दाव फेंको। दाव फेंको। ओए, दाव फेंको। ये तो बॉल है, दाव फेंको। फेंको। हम लोग हल्ला करने से नहीं होता। ओए। ले लो। फेंको। हाँ, इधर आओ। मालिक किधर है? मालिक कौन है? मालिक कौन है? मालिक कौन है? बंद करो। ओए। मालिक कौन है? जाओ, पीछे जाओ, पीछे जाओ, पीछे जाओ, पीछे जाओ। और पीछे जाओ। फायरिंग कर देगा। ओए, मालिक है ना आप? हाँ, हम मालिक हैं। मालिक है। तो बात करो। ओए, पीछे जाओ। ओए, पीछे जाओ। और पीछे जाओ। पीछे जाओ और। पीछे जाओ। ओए, पीछे जाओ। पीछे जाओ। Meghalaya asor atum Karbi Anglong arlo nanglut pen lapuson ador keso thengpi kanghupon Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Forest Department atum pen langdunding pu ma mate chechakdunding pu ma. Lapusonsi thengpi kanghu aphan jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen thangdak pen ingsaiponpe mate ingtang kring pen dengponpe putangte Karbi Anglong angnampi kiruji aphan derdelo. Report Rensing Teron, Jirikindeng, Karbi Longri Abirta. Aju night patrolling damlo, itum team hisap mane itum bangkre thom ak do damlo Mukroh area anat, Mukroh area anat damlo, Mukroh sub beat an eri chan itum arlo lutlo. Arlo lut pen itum gari hum thekdam longlo. Gari hum thekdam longlo pen la nelitum so gari ke full loaded le. Full loaded lo, thekdam longlo, so gari nelitum kevanji full ke sasta mane nelitum kebor-i ahut. Sitame penelo nelitum nana ta adha ghonta bak system itum dak dolo he. Laso gari van van kane itum kebor-i bor-i pen laso kebor-i ahut la chomang atum itivet nangtuluk ajoine nelitum so gari van-idetlo. Nai nai ta latum bang 100 si bak do. Nelitum aphan mane nangketekji ason mane nopak rongrang, mane atheng akai bong rongrang le yo. Amat nelitum agari aphan ta nangthengpilang. Itip nangthengpilang bonnet along. Amat latum gari aphan ke tovar an a back nangkuridet latum. Latum amethang si gari back nangkuri, laso back nangkuri mane itum ateng gari atengki ta nangpadak pidaklo. Sitame tovar an vandet pen ta latum nelitum aphan gherao lo. Ke-ong so tali gherao lo, amatsi ke ladak ta nelitum aphan, nelitum konat ma kedam nangdun krilo. Mobile nelitum aphan chingki longle. Nangthengji an an mane nangpachilo ji an an le tumi nelitum aphan ke. Nopak kachethok batkok ta dolo. Home guard atum aphan ke chethok batkok ta dolo tumi ke. Helik atum aphan an so. Helik atum aphan an ke sonsi son saidelo. Amat la mane latum abang amethang agari chepon long nangpo jalo. Nelitum ke laso ladak chak long nangpa dolongledetlo mati. Dak tovar an nangvandetlo. Tovar an nangvandet pen nelitum aphan nanggherao chen men hok nangpadam longdetlo, alangtum abang ke hala chak long chedamsi. Jitu la load agari abang he. Unload det amat so gari abang chepondetlo nelitum abang ke. Tu mane khangdun un-edetlo tumi ke. Athe nelitum ta staff ta kom hek. Lapen nelitum abang ke nep chek sita ilitum abang nanggerao, nanggerao pu sitame itum ke home guard dolo sitame itum firing kuri longle mati. Menmen amat ke. Latum lason nangchini ajoine si latum nangcheplang, nelitum aphan access ta tilo. Lasi nelitum ke la-an sose staff do tema protection nangpi te pusi nelitum nangchiningrilo. Jongsi patrolling, border area patrolling kuri nangji pulote staff nangpo nangpo lapen ako protection netum la-an ke chokche. Pupete netum khang un-e la mati. Lapen gari mesen nangji. Lapen ako la firing order sitame netum ke nangpite me pari ma pusi neli mathalo. Chala la nangli atum lo sitame thengpi ke-angton mai kalidet sitame kalidet tahai mene he. Sitame latum dak, atum ke mane kachingri, kacherap, la kanghu atum lo ko ta kacherapdun lo ko yani silo. Kolone kolone thengpi kanghu atum ke chinilo le dalo. Ako amonit atum aphan tame pangthek thek dalo. Ajo kangting mati. To santa patur longle netum. Bang methang si nangpatur, netum ke patur longle. Ante nanglitum. Ajo baji 10 apor malom Kheroni party atum protection atum vanglo. De tovar along latum gari, hum agari, Shaktiman agari thengpi thapbom. Amat latum theklong loklo. Agari nepcheklo. Nepchek pen netum aphan khobor nangpilo. Khobor netum khobor long pen netum ta, netum pindeng supo chingthang ponlo, netum arja chingthang ponlo. Pon pen netum dak pen damchet, la tovar aber an. Amat hapu pen ta alangtum Chomang arong pen hala Mukro pen ta monit ke-ong so kali kevang. Anke haladak gari along jitu kenep long mang ta hadak ta monit dopik bang 100 abat ke sose hadak ta. Nelitum haladak na tingkheng bang ta ladak ta, bang 50, 60 bak an bak doji. Anuttin ta nopak lapen kaibong si vansi nelitum aphan nangpadam longledetlo. Lapen kedamtang hala tarik 16 anong-ve ta lason thotsi nelitum aphan nangvilo. Lason anong-ve ta nelitum duty kedam ajoinelo. Lapen nelitum aphan nangther nanghap je dak ke nangtum alongle kali. Dak ke netum Meghalaya alongle. Nangtum nangpudunji dak ke arat ave pusi nelitum aphan dak ephong dade phong dade abatai batai nelitum aphan dak Chomang atum Khasi atum nelitum aphan nangther nanghap do-o. Lapen nelitum apran anta nang-enji pu anta alam nelitum kaningje do. Kaike mata lason nangther do ma nangtum aphan dak forest camp along vang pen? La kaike abang ke pupedet, la kaike abang ke kali, seta la Kheroni party pine la gari nep longchek ahut, mate pine la chelong pine son nep longchek ahut, lason ahut pine, situation ahut ahut pensi nelitum aphan ladak nangkether nanghap dodo. Lapen nelitum, nangtum ta chinipo je dak pen nelitum ke sang dovai mu ajo phirlo sodet aphan ta nelitum ke dovai mu chonam ning ta dak pen 8 kilometer, 9 kilometer bak dolang dam ning. Sang imu ane om chuji aphan ta nelitum dak pen 8, 9 kilometer dam ning. Ha Mukuilum an. Lasi nelitum duty kedam aphan ta hem konglong ta ave, lapen me ta ave, lang ta pen nelitum theklonglo, lang ta kejun alang ta. Lapu-an lo Khasi atum nangka-oi-nai, Chomang atum nelitum aphan nangchenek je. Lang kejun along alang anta dovai nangjokpi sese sese lang nelitum aphan. Lapu-an lo je direct nelitum aphan nang-attack hai dasi lang along pen le pathi nang pusi, kejun along alang along pensi dovai nangjokpipon. Dovai nangjokpisi haladak nelitum adap lang chosok dam pen ahut angnim prekdak pen ajok nelitum jun haihedetlo sola. Lapen lo elong det de longni dan nangjokpilo non abang ke long thom lo non pen abang ke. Solar ta pon de pon. Solar abang ta lason anong-ve ke lapulo je, tarik 12 anong-ve, tarik Karbi Anglong Singing Superstar Season 4 along Nilip ahavar along pen mega audition chepondun atum aphan Karbi Anglong Artist Forum Nilip Provinces atum pen karchupon. Labangso ajai mek kedengpon along Karbi Artist Forum Nilip Provinces amaiphu Jiten Rongpi pensi mei choripon. Lapen mei kephat alamthe ke Komol Sing Teron pensi Karbi Artist Forum Nilip Province non ove kimi atum aphan aning keparongdun lapen aning kepathedun aphansi labangso ajai mek dengpon pusi bidisor Borson Rongphar pen jumesen jumesen alamthe jaipon. Along Karbi Artist Forum Nilip Province atum pen patumi niphai 16 Bhomkuru arni Diphu rongsopi along Karbi Anglong Singing Superstar, phli season lo, season 4 along. Season 4 along alangtum kachepatedun dak Nilip pen. Sitame penang anat korte lapen ingjir atum chepatedunlo. Labangso angbong pen bang throk korte lapen ingjir atum aphan kangvaipon mate selected kachepalongdun apot nelitum Karbi Artist Forum Nilip a-province atum pen sitame alanglitum aphan ning arong kachipi mate alangtum aphan ning arong pen kedengpon karchopon amei pini nelitum doponlo. Nelitum paphihup adim pusitame alanglitum labangso kachepaduk ketheklong lapen nelitum kabor-i ketheklong pen alangtum sitame selected along nangponpi apot alangtum aphan me kechoro alam pilo. La-anpar nelitum dak Nilip pen kachepatedun bangphu bangphi do-an atum aphan nelitum Karbi Artist Forum ahin pen, Karbi Artist Forum Nilip Province ahin pen kachiningri mate ko alanglitum aphan kethan kacheperedunji ning kehang abang ke lahelo. Non kevangjilang aphong aphong along akachepate angdeng along sitame alangtum un-an pen kabor-i ra Nilip, nelitum Nilip apharman sitame nongme kevanpi ponbom thekji aphansi alangtum aphan nelitum ahin thang avedet sitame kachiningri pon pedolo. Duarbagori constituency Deithor Anjok Hanse arong amekar Projen Rongpi lapen achor amphu Kropi atum asopi a-KBC Manisha Rongpipi Assam University Diphu campus along pen anthropology pen mesen asalang chepondun thek apot ahem asor lapen Taradong amondoli atum pen aram jumi hangpipon. Sangpi Manisha Rongpipi AG College along pensi lo kacharlidun pangchengdun. Laso aphi Deithor ME School alongsi puthot charlidunthu. Lapen kep asalang labangke Langklarvong High School along pensi chepondunthu. Laso adunthu puthot Diphu Government College along pensi ingdeng 12 lapen degree asalang sitame Diphu Government College along pen mesen asalang chepondunthulo. Laso aphi Assam University Diphu campus along Anthropology Department along pensi alangli charlidunthulo. Lapen penang anbangke Assam University Diphu campus Anthropology Department pen angdeng hini an mesen angthek chepondunsi Deithor lapen angkangpi aphan sitame nongme vanpilo. Ahem asor lapen Deithor lapen non ove kimi atum aphan sitame isi mesen atovar paklangpiponthulo. Sangpi Manisha Rongpipi lo kethan bangpi keklemji masi aning hang. Athe Karbi Anglong along lo kacharli penang an paphidun huplang. Lapen lo kacharli kangthurponji aphan akenangsotlang. Ili Karbi atum ta ansose paprangdun nangsilang. Pen ke education abangke ansose paprangdunji aphan anuttin ta bor-ipon hur nangsilang pusi Sangpi Manisha Rongpipi pen ningjepon. News report Robinson Killing, Hanboka, Karbi Longri Abirta. Rongpipi, lapen neli rong lake Deithor Taradong number 1. Ladi. Tangte nangli bihek ako pen konatsi kecheng mate LP school nangli kacharlidun chenglo, labangso school amen thanji ma? Oh, neli kacharlidun cheng class 3 lapen class 8 an abangke Deithor HS School pensi chepondunlo, lapen class 4 abangke LP School, lapen ME School Deithor pen, lapen High School sitame Deithor Langklangvong High School pensi cheponlo. Tangte ke college angdeng ke konatsi nangli charli? Oh, college first year lapen second year ke Diphu Government College, lapen degree sitame dak pensi ako cheponponthulo. Kalang. Tangte non ME ke dunbom mane nangli pass dak ke koso school, college pensi nangli pass iklo? Neli ma Diphu Assam University campus pen. Kalang di. Tangte bangso nangli lapu-an angdeng keledun pen ke ante nangli kopilo puji nangli arnisi angbong ko-an an nangli kitap ko purhilo, purhilo nangli thanji ma? Laso. Purhi pen ateng ke la-an la-an pen purhi ke kali, sitame a-time pen chelangrai pensi neli kapurhi. Je la-an pen purhi lote ili purhi pen titi. La kalang di. Tangte bangso nangli kai angbong nangli lapu-an MA an ledun-etlo. Tangte nangli kopi akemang lapu-an le-etlo ante nangli kai angbong kopilo kemang ke? Kopine sakuri bakuri ma mane political ahin si nangli kemanglo? Neli tangte sakuri le he, inut lo than abang si cheman kangtung. Tangte kopi apotsi nangli lapu-an si mane lo than abang nangli ning hang kopi apotlo laso kita laso than kachini chon lo. Lo than abang ning hang ke mane itum Duarbagori ahin sitame kethe kerip sitame kedo kedolo sitame lo than abang ke kekomre asonsi thekponlonglang si. Neli sitame inut lo than abang si chepaman. Mane chepaman kangtung di. Tangte bangso or Karbi Anglong abang ke pudamdedetlo la, Duarbagori puta pudamdedetlo la, Deithor area abang ke nangli son MA kepass abang ke bang an abangpi abang ke dolo la, than kachini ma nangli kachini ateng ke? Oh, Deithor area along pen neli kachini ateng ke Richard Ingti lapen Queen Ingtipi. La ke nangli pen bang thom di. Neli pen bang thom. Tangte choro parlo tangte bongso nangli All Karbi Anglong aphan nangli kopilo message kipiji mane kacharli ahin mane education mane tokbor kacharli ahin aphan kopilo nangli message kipiji mane kepachiniji. Je itum em Karbi Anglong sitame kethe kiri sitame asap ok itum son dolang apot. Lasi anuttin sitame ketok kelang abang ke kabor-i apotsi akin di. Anhu. Kalang di. Abangke neli ke Nisa Sarbura lo. Neli ason do-o ne pacharli kali. Kalang, kalang. Dak rong school kethu pensi padun. Anke Diphu Government College along admission longlo. Pen laso aphrang abangke Diphu Govt College along alangliphan neli sopi aphan neli science si pai. Mat. Ibang ta degree an ke paledunlo. Lapen hako neli sopi akibi neli kepapurhiji lam la nangdeng kepaledunji puke neli ta chechinine. Nelitum ta alangli college kedun an sitame college ahem ta neli kethek longle. Lasi neli si chibor-i ponbomlo, neli si admission bomlo, tangka poisa abangke nelitum ri pidun bomlo. Lasi non la-an angdeng akangtui kele puta neli chinine. Non la-an angdeng akangtui ledunlo, neli ta ning arongpiklo. Neli sopi akibi la-an angdeng akangtui ledunlo puta. Kalang di. Neli men ke Ongphu Kropi. Neli rong jo Hanse. Apharman along Duarbagori constituency angkang ladak Deithor along sitame non hejong nongmi kevanpi. Dak Assam University Diphu campus along Anthropology Department pen MA kachepa-undun abangpi Manisha Rongpipi alangli ilitum aphan nongmi nangvanpilo. Lasi lason akhaksi alanglilong kemesen akengkam ason kecharlidun pen komane lapen akibi atum ba non kacharlibom atum sitame bor-idun nangji pusi nelitum paklang mate pachinipon, itum pipon mate itum tokbor lapen lo kecharli anat paphranglo lipung te ili churidun ta angni bangsi nangri aling ason punon ta. Lasi ilitum ko-an pini ta ning arong angthek, ning arong apharman pini labangso apor nangle di. Lasi ilitum kaike apor tame ilitum ning cherong ni ilitum ahavar along sitame la-an ipaphi pusi ilitum aphrang mela khadamlo. Sitame non apor ke kachingthur avarsar ason thakthak si ilitum along klangbomlo. Lasi MA alangli tame nangchepapasun thekpon ilitum ahin mendang alangphan suri suri kechoro pajirlo. Lasi ansi Duarbagori constituency angkang abjat kali, Karbi Anglong angkang pi sitame mesen education quality labangso ahin kapangtuiponji aphan abang kadokave ilitum bor-i hur nangji. Lasi kejutsi abangke neli ahin pen abangke alanglison kachepadukpik abangpi lo kecharli hu kecheng pen penang an athe kethe mate athai keme longpin an kachepaduk thekpon ilitum ning aklong pen lakha un-e pin seng angsam isang alangliphan pajirlo. Amron Terang, non amat Karbi Student Union Duarbagori Head Branch along neli advisor si klem bom, lasi so puthak sitame puthak ako ilitum secretary sir do, alangliphan tame pathan.